Kardom, korte lapen ingjir atum an sitame neli pini a-video abang vlog sai hui kali, pini a-video abang lapu-an lo, neli phone la phone henopin khayang lo, arnisi la chiklo, o chiklo to ho, sining kabirlak ajoine, sining kabirlak pen ne phone abang la totally damage lo, thangta henolo, ingpen eson alam nanglitum aphan neli phone chonai damlo. Anke phone kabonai along ta neli aphan nangchongthui eson do. Non nanglitum aphan sitame paklang-ikpo. Yo. Ladak micro ta nanghekpi joklo, la micro. La micro ta hekjoklo. Anke la battery cover along waterproof aphan, la waterproof apot ta nanghekpi jok. Neli la micro abangke chiridun an chiridunlo, longloklo. Anke la koson yo, la waterproof, la battery along waterproof apot abangke nanglongpi thekthedetlo la. Kopine klemdetlo la, la ne aphan nangchongthuidetlo la kabonai abang. Laso ajo ne, neli abang ladak lason lo, lapu charge donglo, lapu bikoklo, anke ne, laso abangke, so ajo abangke neli phone ot-edet, guitar charli rong. La guitar charli ronglo, la phone abang koson longle, la sining kabirlak ajoine pen henopin khayang lo, ladak Vothatlangso bonai heno pusi pu, anke hala nejirpo, hala nejirpo abang pulo, iPhone store nangponpipo pu, la iPhone store pon, jongsi ponlo pu ante, me data hailo, just ta kereng aphan an guarantee avedetlo la. Neli ning choi-pilo, lason thot a-phone longledet tahai pu. Anke la, jo, lahai anot an ta nangthonpidun nangve. Neli chobohongpilo, anta an achekhela anta lahai anot an nangthonpipe la kabonai abang hedi. Men nangphalangno pirong lason lo bon. Neli an chekhela anta kroikre. Neli abangke Karbi hiyan kachinghon pusi. Kachinghonlo, Karbi hiyan nangchongthuithe bon pusi ne abang semar dam. Anta alang pupilo nangklempi jo, lahai anta lo jo, lahai, la battery lo. Anke lahai anta nanghekpi la. Anke non ne totally damage lo lake, henolo. Jongsi non ne Guwahati ponpo, Guwahati jongsi bonai chokche pu ante, la pine heno jat pu ante, alang halo ne nepo puyal he. Anke ladak waterproof jongsi, la battery along waterproof po hekjokde non, laso phone ne waterproof masi avedetlo lake, waterproof masi avedetlo. Battery jongsi lang roklok de kosonsi waterproof dolang mati labang. Henopin khayang lo, neli ning ot-pilo lason phone. Anke non ne neli rideng phone ta avelo, lasi neli permanently video upload longledet tahai pu, phone avedet. Non ta nejirpo phone alang rong, alang kam busy o sita ne alang aphan phone nangpitha pusi ne chohang damlo. Non son son la phone avedet pen neli video an upload longledetpo, lasi ning ot-pilo. Lasi pini video abang la-an cholo. La phone keheno, lasi nanglitum aphan ta pachinilo. Ajo me keyang ho la sining birlak ejatji mene chichi ne mati di, lasi ajo abang phone charge sedet non neli. Ajo la phone ke charge ajoine pensi ne phone abangke totally damage ho, thangta suli lelo lake. Lasi anke ne akimi nami aphan ta longledetpo. Apakrek phone chonam un-elo neli. Non along poisa ave. Anke la non hidi akam ta do, hidi haihui, lasi neli an avedetpo, chiklo ani jonthom abangke neli vang longledetpo YouTube pirthe along. Jongsi jirpo atum along pen pine phone joi peke peka kejui dam ahut lason vang long tahai. Just ta la neli methang a-phone mat ke avelo. Nanglitum aphan son son halahai cinematic ta ho, pine ne anke la iPhone a-quality ason anke longledetpo, nanglitum an a-footage me vangvedetpo. Anke laso dak documents dopik, neli jirpo atum ta laso phone use pik, pine ne footage, video record ta ho, pine film haihui along pata dopik, anke loss pilo laso phone kaheno dak ajoine. Arnisi hadak ne jirpo atum shooting dam, halaso apot ta daksi do, edit pilir jat pilir lo, edit et jat et pen la daksi bi, upload po pu ahut, ajo upload lo, adap thanlo pu ne lapu private bikok, adapsi khulipo pulo. Anke ajo abangke heno daklo. Anke halahai a-footage ta, hala ka-edit adim along ke pavedetlo, edele la. Amat anke ladaksi bikok la, loss pilo itum. An chopaduk pen halaso video bonai ta ho, jat ta ho, halahai ta pura damage lo, loss pilo neli laso phone keheno. Lasi jongsi pini video abangke an avedetpo, neli la ne methang problems nangche-share mati di nanglitum aphan. Lasi nanglitum aphan sitame nangpachini pamelo. Nangli me kejang ho phone charge sedetsi me. Charge nang, just ta la botor meme arve jang jaji ahut charge sedet non nanglitum sitame. Neli son son loss pilo non, pareng un-e ne, pareng un-e ne. Ne jirpo nangpu Guwahati pon-i pu, mo pen nangthanlo. Lasi pini video jongsi lalo. Subscribe tha pilo.